Bupha, Sajla tei Phola Kwtharni mung chwngsacha wngthung. Khapangni takhuk tei bukhuksong belai kha tongthok bai kok kisa sawano. Puila o muitu khlaijani kok kha mo se, chwng mai mui songphuru eba mui songphuru, muiyo puila chwng thokna bagwi, taste wngna bagwi som rwna nangma hai, som belai jorori dorkar eba nangsukma hai. Chini langmao chwng Kaitorno nango, Ishwarno nango, mwthangnaisa Jisu Khristoni hamari nango. Tei bini hamari baino chwng tonglaijak. Tei kaisa kok khe o hayung kotoro chwng bathago rest khlaio, aram khlaio, hok korko. Hwnkhai khe tei sal bo pasa sugwi phaina nangma hai. Chini life bo, chini langma bo, chini adhyatmik jibono pholao ragwi tongthani o, chini poito torthani o, Kaitorni bisingtwi o sal pasama hai khe pasana nango. Som nangsukma hai muiyo abo haino chini langmao. Boni bagwino Believers Eastern Church ni 2025 ni October ni paithaktwi o tei November ni second jorao annual convention wngna thangwi tongo tini sarikni simi. Omo kaisa chini bagwi Believers Eastern Church entire world hayung gwnangwi tongnairokni bagwi kaisa kotor fellowship. Tai chini global world headquarter Synod chini Kerala ni phaijak His Holiness Moran Mor Samuel Mor Theophilus chini pholani ojma, chini spiritual father, tai Archbishop rok bai, Bishop rok bai, Fathers, Reverend Deacons rok bai, missionary rok bai, tai chini kwthar mothani faithful believers rok bai, parish council body rok bai, tai joto chini cherai khorok sikla sikla bai kaisa chini pholani ojma bai khe spiritual father bai khe fellowship kaisa kotor khlainani. Kaisa international bai khe chwng yak romwi kha baksa khe chwng fellowship kotor khlainani, malaimung kotor khlainani, Kaitorno naituk lai phinani, chini repentance, pal surimung, loblaimung, forgiveness, borok bahan bwthwimani se ba chini Creator kwthang Kaitorni bini saklomo, bini kangkung tolao omono kaisa kotor naisikmung. Tai o naisikmung bai haino hai chwng agini simi fellowship khlai tongma hai chini Khumulwng amchai, aro Tripura amchai, joto district ni bai, chini adong songrok bai, joto lukurok bai, suri tongnairok bai baksa fellowship haino hai chwng Kaitorno pal baksa khe hambai rwna thanglai tongo. Tei muitu ma khlai chwng haino hai chwng pogwi thangwi manya chini khapangni Dukmali hati, tai chini khapangni Khumtaya bazar, tai o Yasiagra chini takhuk bukhurok bai haino hai chwng fellowship kaham khlainani, chini minister rok bai adong rok bai haino hai fellowship kaham kha kaham yapharlainani. Takhuk bukhurok, norokni suri tongmani abo se belai kotor. Norokni kisa misa sote nai surimani abo Kaitor kotor khe samung tango. Tini o lamsogo chini phai tongnai believers rok hakchal ganani ei diocese Tripura hasteni joto phai tongnai rok susto khe phaibaidi, kaham khe phaibaidi. Tini norok nuknai 4 o'clock PM sarikni 4ta dam tam simi bike rally. O bike rally man pore flag hoisting khlai, tai tini chini convention ni dedication no thangwi tongo. Boni bagwi norok kisa kisa update manwi tongnai, nugwi tongnai. Phaidi chwng khapang sranglai Kaitorno loblaiano, nakar sanlaiano, kha bacharlaiano, tai pholao chwng kwrak khe thong kwrak khe nawi pholani hamari bagwi, desni hamari bagwi, tai lukurokni hamrini bagwi, society ni hamrini bagwi, community ni hamrini bagwi hano hai samung tanglai thanglai phirano tei hamari yachaklai phirano. Khapang swkang tonglaidi, jotono kaham tonglaidi, tei norok nuknai kisa misa update, chini specially swrangchakni bisingtwi tai Tiyari TV ni bisingtwi tei Podripani bisingtwi norok nukwi manai. Suri tonglaijabaidi chini jotoni bagwi teibo kok kwbang norok thang twi phaijagano. Rwchapmung kwtal rok norok khwnai manano, twrwk twrwk khe ang norokno mohai kheno kok sai thangano. Kaham tongbaidi, God bless you all.